Ka lehniam Behdieñkhlam toh kawi na ki lehniam wa kongsan tam yong ki khon ka Niamtre ha kylleiñ ki elaka wa ki raij ka Ri-loom Jaiñtia, kawa man leh kawi na ka lehniam kawa tipmit ya ki jaitbru Pnar. Ynne ka sngi Pynsiñ ka 11 tarik man ko ka sngi wa sdang ka lehniam Behdieñkhlam ki khon ka Niamtre hapoh ka Raij Jowai, ya kawa tip leh ka lehniam ha ki soo sngi le yaw ka Raij Jowai. Hei sngi kiwa boon ki kur da pyndep ki ya ka siang ka pha namo ka e chyllap chylliang, wow e nguh e dem kamjooh wow e ki bam wa kynsai tam ya u Tre Kirot, wa ya ki sangia saret, hajar jer ki yung blai wa ki kmai yung. Hadien wa pyndep ya ka siang ka pha ki khon raij da mih ki wow li thooh ya ka symbud khnong Nariat Turim, wei da rah ya ka hadooh wa poi ha kjat u loom Sooyung, chirup wa i choh ya ki bom, i put ya ki buhuri wa ki mynsiem wa kmen. Heini por, i thaw buh ya ka symbud khnong, heini ha loom Sooyung. Ne toh ka sien wa nyngkong, ne ka sngi wa nyngkong yong ka tayaw Behdieñkhlam ki soo sngi le yaw. Yow pyndep ya ka jinglehniam katkam ki hukum yong u Tre Kirot. Neibynta wow pdiang i ya ka jingwan yong ki blai yung blai sem, blai chnong blai thaw, ya ka jingwan yong ki sangia ki saret, ha kawa ki yung ki sem yong ki khon yong ka Niamtre pyndep ki ya ka e bhet e bhar lane ka siang ka pha ha waroh ki yung blai ki kmai yung da ka ksu ka siang. Chirup wa ki kñi ki khon ki nat ki yong ki, katwa ka khon raij da li rah ko ya ka symbud khnong, wa pynpoi heini thaw buh ya khnong blai, wa man kam ka dak yong ka jingpdiang burom yong lang na ki khon yong ka Niamtre, kawa sñiawsuk mynsiem ne ka sngi ko ri e ya ka khon raij ko man kam ki waheh duh yong ki sung chipiu ka pon ka teng ka weh ka doh. Heiwa ki wanrah ki ya ka symbud khnong, wa yoh waroh ki khon yong ka raij u ya kmen, u ya chad, u ya rwai, u pyndep ya kam niam kam rukom. Sñiawsuk u khana wa ka jingpynkhreh yong tayaw Behdieñkhlam ha ki snem, man ka jingpynkhreh ha ryngkat yong ka jingbichar yong ki blai ki syiem, wa ka jingpyndep niam na ka por cha ka por, em i ka jingkyrmen kawa hadien ka jingduh ha ka jingwym yoh lad pyndep ya ka Behdieñkhlam ha kini ki ar snem ki dep, wa ha uni u snem da ka jingwarai yong ki blai, da ka jingmaya yong ki blai, yoh ka jingkmen wa ka Behdieñkhlam da kmen lang. Naduh ki khon ki riot, ki paid ki phlang, kamjooh leh na ka lai sodong ka sakhi lang. E khublei Behdieñkhlam u suk kmen, e wa ne ka sngi man ka sngi yong ka jingsdang. Ko baw ko chocho ha ka sngi Mulong, Musiang wa Muchai. Blai Kynrad nang kyrkhu i phi waroh. Khublei chibun, chi jar.